Yes, so muri bwa KR Media News Center wewe kwano jero miso not following amukutugwita gwa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram isho kwano ukora cyo cy'amani isuka ngoro nakorera izoba turahanuya a press conference ya kandi isuka ngo bamo mbesongozi na kusinga munongo mukuru Izelaika yargo ya jero miso karagamba ahansonga ekwata Guinea nana omwe ombaserebu omurimbarara abafunire kizibu kandi najana tukonkeshize cy'kumusasa no kusanga ngo bari banywani beye bareji bakacecana nabandi ba MC Lisani abo turanatambara nabuka batakarugire kugeno miso kandi bagamba ansongeje kugira ngo basose kwa nasoroza sente ezo kugeno miso kandi zikwaceneze muyamba nagira ngo kikiri kirunje kusanga ngo umwesongozi nkareji kugendo misho no kureka ngo naza kuba natekaho campaign iyo mukuru Jose Chameleone kugira ngo musoroze miliyoni igana ngasi 1 billion kandi okusinga okugeno miso no kureka nagamba ansongeje ncoreka ngo reji takunda abesongozi bo mu Western region takunda abantu bo wabo bona supporting abantu bahandi kandi sakozire systabonire reka turebe bigambo ya Izelaika kandi mu press conference yabari hano muri Mbarara twasuka jeno miso no kureka imbera ko kwero ugiye umwe cyakwenda kindi why not buri kimwe n'incinci basa kubasa icyanga ajya makuru naci ebikugendo mission mu biro mu Western umweshongozi witu ninjira niwe arachikoreho kandi mbashaba ngo Izelaika mu mureko mu kamera kandi mu mugambe huje abo kuba Izelaika no mweshongozi murungi kandi kindi no muntu rukunda abantu ino mutuma murungi abo kuba student y'abeshongoza bamwe bakura bakitera babona ibintu bingi kuko shanga batakubasa kuyamba batakubasa no kwatira undi jo ngwayimuke yoshanga ningo bumwabo mwene bakorera kugwa kwabandi mukayizeraika ni mangu tukwari kandi kindi mutwetaga mu kugira ngo ushange basta bari bingi kwaza kuzo mu byafayo ya nyuziki no shanga nko mbwire abatu paka karona ba big smalls nabo bakukora shanga haro west coast east coast ushanga side na side zone ndizikora mbene mureba ho Kampala ureba bebe kuru nakora Chameleone nakora urebera nabandi bakukora King Sari kukora bona bakubasa kukora akasente kongi nk'abanyamakuru mwaceburizo ngo mu Western abeshongozi no shanga gukora nk'abandi bona batakukora so ninjira ngo niko kire nitotimuse y'abantu kandi pena tukora na promoting so wakireba so ejo njimanyisa deka twege kuronda abantu abakutukunda narabakutwendeza twe so ogo musigazi tina isheme kwa ni supportinga ejo campaign yes no mutabe na following content yanje 100% kandi naona amanya by name ruga muto kushanga na kweta by name kongeji campaign ka MVP ndikajiteko mukono gwanje ndarebere bacaribe MC Kasheke Ray G nabanda betoririraho abiyaziniro video yabo ya wina batakagize kibakozero because nibo banywane be nibo bari so kuroza akwa nimpamya na gym yewe mbafuneyo services zabusha akwa gym ryaho anankata titwaho taji promoting erya kinangamba gym rya tatitwe kana hono musigazi nkito nagiye yakubaho ni embera yitu mutotine tusende tujata tukatuze tukore kozi mingi baba yo koro video kutambura social media bereke ngomba kore sasa izi kumbe mbaronda content ya social media wakire umwana abahereza platform ukoresa umwanya gwe batino warugireyo akagira ata ubwo musigazi katumuyambe so nyonanisha ba madam Deborah speed governor bazo gitekemo ubanze wa change wekintu cyonozamo abana bareke kutomeza brand yawe yes out support je tukwenda tukuruzing akwa Deborah ka supporting event yanje supporting na events ezindi nyingi z'abana batwaguma tumutomeze bintebi naza after some time naza kwebuza ati nkaba nimfashi after bamara kumutomeza ebinte bitine mutona cyo so nimba eji campaign ka MVP ndikajikiriza until abantu abari bacaribo go muntu obakomere bamara kwereka concern yo kujamuna bunchi bakwataho kurango kintu cyatamburo misho mu kiganirison ari abantu abo kutambura babo tukumanya binoso kubona tekateka ngo tukubamanya konka ikintu cyatwara ubwire nkowe emyeze 3 one kizibu takucuma tukacumanya after 3 months kana bacikurwa handi umuntu tukumanya ngo batari korozi ni uburizo baninga mukutambura hamwe itanto tunokobuza wayi abature nabo abacu batakukigamba cyo twantubuze shaha abature nabo bari kurozi di abacu batagamba ari je nshonga kiresirwe ki
andi niweze sha mu kigo rya yokenyine tokamanyire abacu bamukomire wakireba tokumanya niki ekiru akantu nofunira information okigambire madam DBC ubwo mukazi ni mukunda muno aka supportinga show yanje kuko nawe taturekiriya information ahabwaci kandi sente nzenda gukora ki nazo kumwe mucume fa akazinaga bakayiniba bamutumira kushubura bakamutuma cement motoka yagwa tukubicenga sente nezacu ubuzumbuga n'ubukarubwankaye baraba close nabo abo tukumanka abanywani behe kabatakagambire ubuzuniki bonyine aha abantu abatwire barashusho nabo munonga butukumanya abona namesho n'injire nyuma bende kurugayo bakatwa kutandikira kuko yarugire yakagamba ngo tushondere 1 billion ka miliyoni wana muganda kandi abarya heru kandi tayine buzima ko bwego ry'umucome no mutwari y'umucome konka hata rugayo atjati nyowe nyino miliyoni 5 ninga nyino miliyoni 5 tutandikiraho kamunwani we nkwa tandikire nawe from day 1 up to now aje cyarga yatangaza abantu ninga kwatwe na ejo press conference akajati abantu akajati bakamubuza ati nka YG wateka yoki akosa ati yogo mwana akajata abantu banje nje musupporting ngo notine kinyine hatarya yakigambe kuko agambe mutushondero riya wacenga mukiga ya bire group ko kantonda tubagambe nti nabakambe nabo ko yayanira Kampala nabo batankire nabo kandi ngaba ko yitabakinge ba ikikankigambe mukatandika n'abantu bitu baha Kampala mwe kujegura munonga kusigita bari akatwowe kati tukonda kintu munonga kubangite tukiyabana bato next tukujimanya munonga so abantu tukurebera n'abatuje mu misho konka washanga hata wire bwafurira mu ekitoki umanya go kukirira n'abana bawe kandi kena ngo hati wakigena MP owahera kare 2026 tuza koze mu 2031 njya mwaka cenga so ite mugaruka nyuma mutwe emihada mirongo kureka kusinga kwere tukutereka nti mugene connection zijya yigura. Okay, bimwe ebyagambwa o press conference tebigambo bya Kera Media News Center kyo nebigambo by'abantu ningira nko kwa basokwano bihura yo cyanyiza ningasa yanyiga kitaka kora kuri konka ensonga eyamano mu nsometse mu kwantu kora no kureba kangu tukiseme kwantu kunda abantu bitu tukunde emikago zitu tukateka dero miso no kureka ngo nokundo muntu aho kusanga ngo no murebaho ningase wabwe necyo kumwenda ubone kuza kujya no miso no kureka no mukunda utageze no miso no kureka no mukunda omumbera nkeje ombizi umukunde na numbera zo na mukunde bitu kandi tukangu cyo kwa no kora ncho kiri kimwe cyonka utaka bakona subscribinga no likinga kutuzitu zombi icyo kwa no kwa cyamani utaka rugo